Malam nyoe teuntang tiga peukara. Geupeugah lé yaitu Ibrahim An-Nakha'i, peugah lé gobnyan na lhée macam peunyeubab ceulaka manusia. Toh teuma nunggu peunyeubab ceulaka manusia? Peurtama, bi fudulil kalam, deungon seubab lewat peugah haba. Artinya, peugah haba hana manfaat. Peugah haba leubeh-leubeh, kuat keu geugoe, kuat meuupat. Ingat lôn nyoe masa Imam Maliki, na sidroe ureueng inong tinggai that peugah haba. Nyoe masa ureueng inong nyan na sidroe ureueng aneuk dara kuat that teubiet malam. Ka kheueh hana treb watée nyan aneuk dara nyang teubiet-teubiet malam nyan meuninggai. Watée meuninggai, keubeutulan ureueng inong nyang tinggai peugah-peugah haba nyan keunong seumanoe. Keunong seumanoe manyét. Deungoe-deungoe seumanoe manyét. Ka trok jaroe geurah keunan. Oh, boh nyoe kurang tujok keu gob. Nyoe tanyoe gadoh jih keu gob. Nyoe gadoh peuteubiet keu agam malam. Ah, jih ujong babah keu nyoe. Teukeudi Allah meukumat jaroe nyan. Geutarek-tarek hana leupah lé tarek. Wai keu gob babah lidah. Deuh Teungku Imum ka hék geupreh lé beungoh. Sampai teupeu teujeuet, di mana manyét kot cit hana dara. Ikut na ciek lé peue manyét hana teupeu ka ipeuplung keudeh manyét-manyét. Geuék teuk manggu ka deungoe geukli. Deungoe geukli, yaitu kumat keudeh pakon ka meukumat. Meukumat, meukumat jaroe bak atra nyan. Pakon meukumat, kurang na takheun meunoe, hana teupeu. Beudôhlah yaitu ureueng teuseudut keu imum, jaklah bak Imam Maliki. "Assalamualaikum ya Syekh." "Waalaikumsalam." "Meunoe Syekh, nyoe agak malée bacut, lôn nak peugah, gampông lôn na musibah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Hai musibah, kiban musibah?" "Meuninggai." "Cok tanoh nyoe." "Kon nyan masalah haji, Syekh, nyoe meukumat jaroe." "Astagfirullah." Sitawoe tatanyong pakon ék meukumat jaroe. Woe lah geutanyoe. Trok keudeh bak geutanyoe. Hai cukak. Peue na tapeulaku sampoe meukumat? Hana, hana. Nyoe meunyo hana tapeugah, tanong nuroi sigoe manyét teuh. Kupeugah teuk, bunoe teungoh lôn uut nyan lôn peugah nyoe, tanyoe dijok keu agam watée malam. Na taeu? Hana. Peugah lagée, pernah nyoe gadoh jak-jak malam, gadoh jak meuludek. Na taeu? Hana. Oh, nyan hana. Kagum na. Meuluang lom bak Imam Maliki. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." Geupeugah gadoh geukheun keu dara nyan meunyoe teubiet malam. Beutôi, beutôi. Woe, cambuk. Trok keudeh cambuk 80 goe. Trok 80 goe leungkang jaroe nibak, yaitu Iskandar nyan. Nyan ban. Wap, wap leubeh peugah haba. Manusia cilaka sigohlom manusia-manusia geupeugah lé Ibrahim An-Nakha'i, ya. Lhée macam. Peurtama, bi fudulil kalam. Kenapa? Kedua, bi fudulil ta'am. Le makanan. Surah le makanan, deungon seubab na makanan han ék ibadah. Ureueng gasien di sampéng hana peureumeun, nyan seubab le makanan. Nyang keulhée manusia cilaka donya, bi fudulil manam. Le éh. Jaga deungon kon ibadat. Éh lom. Seumayang hana. Nyoe éh hana seumayang.